Ê, vá, manda cá, vá! Vá, manda cá, manda cá, vá! Ê, manda cá! Vá, manda cá! Vá, vá, aí, vá, vá, manda cá, aí, vá! Quatro, toro, aí, gira, vamos, gira! Ué, vá, manda cá! Vá, vá, aí, vá, manda cá, gira, vá! Masya Allah, wong kira. Wis jos yo.